Biakpiakna i cih pen a tonkhawm ahih mah bangin ah tuni-in ah i siamah nu ahi zongin, siapa ahi zongin ah Topa it ngiat in ah phatna la sa in ah phatna la sakna tungtawn in ah Topa in Zomite adingin ah la thak pia in, amaute i lasakna hangin ah bah le guihte ahi zongin thanemte in ah thathak hong ngahsak ahih manin ah tuni-in ah Topa in hong zatsak a tate tungah lungdam mahmah ahih manin ah mipi in ah i lungdamna in ah Topa pahtawi kawmna in ah khutte beng ziahziah phot ni. Halleluiah, halleluiah. Kha le Sia nang, Sia Hung nang na minpi ahi zongin ah Sia Hung cih ciangah hong kitheih in ah na minpi ahi zongin, tulai santakah na tenna ahi zongin, single maw, single lo cih ahi zong maw, in tua nong tawmkhat nong kimeihsiat thei pak dia Sia. Kei ka khua Phaiza maw, Phaiza hi in ah, tulaitakin ah Kawl ah om, Kawl ah ka om laitak uh hi in ah, ka min pen ahih leh Phaiza pau in ci leng Khup Sian Hung. Khup Sian Hung maw? In ah Tedim bang ah Khup Sian Hung hi in ah, Khup Sian Hung. Oh, Khup Sian Hung maw? In, tu ciang mah gelgel lai hang e. Gelgel lai. Oh, gelgel lai maw? Tua ahih leh kum bangzah na pha, Sia? 25 ka phak zo sim nawn keng. Oh. 25 na phak pen kum bangzah hi ta? Ka tuat ciang tel nawn pha keng ei sia. 25 ban sim nawn lo ahih takteh 25 mah in ah kipsak mai lo dia maw? Ka le lungdam hang in ah, tua ahih leh la na sakna sungah Pasian la bek mah sa na hia, zawl la zong sa cih tua khat maw? Pasian la bek hi, zawl la bel, hih mopawi la ci ni maw? Mopawi la bel sa in ah hih tua i zawl la sit ci ta. Te pawl bel ken sa lian lo. In Pasian la hi zaw maw ka sa. Lungdam ei le Pasian la. La pen nang phuah sa maw, tua ahih keh mi phuah hi a, tua ahih keh nang lo dawng bangzah la phuak ta cih nong gen thei dia? A tamzaw bel mi a vive hi in ah. Ken zong bel dawng khat dawng nih khawng bel phuak in ah. A yang, kei phuah bel ken zong ka sak om in, Siamah Sang Lun in zong saksak om maw. In a yang a tamzaw bel mi a sa zaw ing. Kha le lungdam hang in ah Sia Hungpi tuni in ah Topa in hong zatsak in ah khangno lai ahih hangin ah Pasian it cih takin ah it a, Topa dingah kipiakhia a tapa a thakin ah Topa in hong zatsak semsem ta hen. Halleluiah. La na sakna sungah nuam na sak penpen, na deih penpen la khat nong gen thei dia? Kei sak lian ahih leh tua lungkawina ngai ing a cih maw? Tua mah hi, tute kia ding zong tha hong pia mahmah la khat suak in ah hih pen ka sak sim zong kei zong nuamsa lel ing. In, hih nuamsa pen ing. Nong kawina maw? Nong kawina. Tua pen zawl la maw, Pasian la? Tua pen Pasian la. Oh, na sia luai. Nong kawina la i thei hia le mipite? Na sia luai, Topa na thakin hong zatsak semsem ta hen. Tua ahih leh video kizaihna khawng na nei hia cih khat kigen nuam hang ei maw? MV bel kizaih zel e. La maw? In, Siapa in dong aite gen ni in ah, tulaitakin ah i siapa, Sia Khup in video bawlna maw? Tua bel kei zong tawmkhat tawmkhat na kihel kha ing ei. Oh. Tua in teh. Sia Do Khup i khuing thuat dingah pen menta maw? Idea. Hi ding ngai ve. Saklam ten bang ci ta sia, menta pen? A hero maw? Mizo kammal hi leh bang ai ta, Mimi? Cangtupa maw? Cangtupa maw? Cangtupa. Ina, na sia taka Sia Do Khup i khuing thuat tak ciangin ah, menta a hero a zang ding Sia Hungpi a suro Pasian a it mahmah Topa in a thakin ah mailam ah hong zatsak semsem ta hen. Halleluiah. Tua ahih leh gamdang mun bangzah na pai khin ta, Sia? Topa min tawh. Topa min tawh gamdang lianin ci leng pen mun guk mun sagih khawng ai tam maw? Aw, ai ve, lungdam ei. Hi nang kisam maw, tua hi kei nang seuh maw, ci ahi zong maw? A tamzaw bel kisam hi. Lungdam ei, Topa in a thakin ah CTBA BM a dingin ah zong a thakin ah awte Topa in zatsak ngiat ta hen. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni le, lungdam ei le, halleluiah, lungdam ei. Kha le sanggamnu Mimi, tuni in ah nang pen mipi in ah, Zomi bup in ah min theihna pen Mimi hi in ah, nang na minpi tua mah a hiam cih tua nong kimeihsiat nading nang i nuntakna maw, na min ahi zongin, na kum ahi zongin, na tenna ahi zongin, nong kigen theih nadingin ah Jesu min tawh kisam hi hang ei le. Na Zo min ahi zong maw? Ka min ahih leh Mimi Dim Sian Muan maw. Dim. Ina Mimi ci nong kisam. Ina. Tua ciangin ah ka omna ahih leh pen Champhai Mizoram ahi a. In, tua ciang bang a le, ka kum maw? Na kum. Ka kum ahih leh kum 22. Kum 22 maw? Sia Hung Pia dan a 22 ban sim nawn lo ci kei mate. Kei, ka kum takpi hi. A le, Dim. Dim Sian Muan. Dim Sian Muan, a Zo min hi in ah, ahi zongin ah Mimi ci in ah tamzaw in ah kithei. I lai sungah, YouTube sungah, ahi zongin ah Pasian la sa in ah Topa in zatsak mahmah. Siamahnu, Champhai pan, Mizoram panin ah tuni in ah kihel thei ahih manin ah Topa in minthanna tang ta hen. Topa in zatsak ngiat ta hen. Tua hi leh nang la na sak pen neu tunga a sa maw, tua hi kei leh bang hun pawl a kipan a, Topa phatna la sa na hia? La pen ka neu tung pan man a uk ing in ah maw. Ina biakinn sung khawng ah hi ta leh, bang a ei mi la sa himhim pen biakinn ei a, i kipatna pen maw. In biakinn sung pan a kipan kum 10 khawng ai tam maw, tel nawn keng. Kum 10 pan maw? Kum 10 panin ah lasak kipan. Tua hi leh zawl la le Pasian la koi tamsak zaw cih nong gen thei dia? Pasian la mah. Zawl la na sa ngei na le? Sak bel sa ngei he, sa ngei in ah. Ahi hangin ah, hi cia mipi mai khawng ah maw, hi ta leh ah, i Pasian la mah sa zaw. Ahih leh nang pen Champhai pan na hihna dungzui in ah pawlpi pen, Mizo pawlpi ah om maw, tua hi kei leh lah, Zomi pawlpi sungah om zaw cih khat maw? ZBC, Zomi Baptist Church ah maw? Aw, lungdam ei le. Tua ahih manin ah Mizo gam ZBC pawlpi sungah om maw? In ah Pasian in ah lasakna talent piakna dungzui in ah gam, lasa dingin ah gam thupi ci ni, mun dangah paina na nei khin hiam cih khat hong gen thei dia? India gam sung gen lo in bel, India gam sung ka om nai ciang maw? In India gam sung gen lo in bel mun nih maw, gam dang ka paina. Mun nih hi. Mun nih maw? Malaysia tawh Singapore, Singapore le India le Kawlgam tawh hi leh maw? Burma tawh hi leh gam tampi tak mah Topan siksak ahih man lungdam hi. Ka le nang mailam takteh numei Zomi numei na hihna dungzui in ah pasal khawng e le Zomi pasal mah na ci a, Mizo tangval mah na ci a, koi zaw cih tua nong genkhia thei dia cih tangvalte in interview na dot a le tua mahmah za nuam ung ci ve. Hih pen lasa khawng in kizin kawikawi sam in ah mate. In ah, a Mizote lak khawng ahi zong in ah tuamtuam ah ka na zin khak ciangin ah Zomi tangvalte mah na hoih pen ei maw? Khut beng ziahziah maw le tangvalte. Siaungpi nang ei le na zin kawikawi in ah Zomi nungak mah na ci a. Tei kei le lah Mizo nula ci maw? Tei kei le bang na ci a le sia? Hello. Zomi nungak lakah ZBCM nungakte hoih pen lai. Khut beng ziahziah le, na sia la. Lungdam ei siamah Mimi zong pen tuni in ah, a khui sung YouTube ah i muh mah bangin ah siapa tawh Topa it in ah Pasian la mah a sa ngaungau. Pasian hopihna mah a ngai, thu mah a ngen tangtang ahihna dungzui in ah tuni in ah Topa in hong lapsangsak, thupha hong pia, a 15 veina BMCTV ah zong kihel thei ahih manin i biak Topa Pasian amaute lasakna zangin ah mipite a thakin ah hong hopih ta hen. Mailam ah zong mun tuam gam tuam, gamdang tuamtuam ah zong Pasian min phatna la sa zo dingin ah Topa in amate hong honpihsak ta hen. Lungdam e le, khut beng ziahziah ne le, lungdam e le. Lungdam e le, siamahte.